Bangithatha lithuba ndibulise kwindlalifa zikaKristu ezobukumkani, abantwana bakaThixo, abantu abavumileyo ukuthi Nkosi yam babizwe ngegama elihle, igama lamagama. Kule mini yanamhlanje siyaphinda bafundi sibuyela esifundweni. Sichukumise kakhulu inhliziyo yam isifundo ngokubhaptizwa ngomoya oyingcwele, ubhaptizwa ngomoya oyingcwele. Sisaqhubeka abafundi, uThixo esathetha ngomsebenzi kamoya oyingcwele, kwabe sithetha ngomsebenzi kamoya oyingcwele kakhulu xa sihlukana kwelithuba lidlulile. Kodwa ngoku sisaqhubeka sigqibezela ngomsebenzi kamoya oyingcwele. Kunezwi elindichumisileyo elipha kwincwadi yezenzo chapter 13 verse 14 elithi umoya oyingcwele uyahlula, umoya oyingcwele uyabiza, umoya oyingcwele uyehlula. Silapha nje fundi, nami njengoba ndiphambi kwenu nje ndibiziwe, ndahlulwa nguThixo, wandahlula phakathi kwabantu, wandahlula phakathi kwezinto. Ungumntu ubuphakathi kwezinto. Khumbula xa kubizwa uSawule ukumkani wokuqala wakwaSirayeli, lithi izwi lenkosi, wayephakathi kwezinto, bamfumana ephakathi kwezinto. Namhlanje sithetha ngomoya oyingcwele owehlulayo, ngomoya oyingcwele obizayo. Uchapter 13 verse 2 kwincwadi yezenzo, mfundi, ndanditshilo kaloku ndathi iBhayibhile yakho, i-ballpoint yakho ne-notebook yakho ungene uthandazile, uThixo azokunceda. Uverse 2 to 4 uthi, bakubona ke bayabusa enkosini bezila ukudla, wathi umoya oyingcwele, dahluleleni ke uBarnabas kwanoSawule baye emsebenzini endibabizele kuwo. Bathe ke bakuba bezile ukudla, bathandaza, babeka nezandla phezu kwabo, babandulula. Verse 4, bona ke ngoko bakuthunywa ngumoya oyingcwele, behla baya kwaseLuki, kanjalo besuka apho ngomkhombe baya eSipro. Moya oyingcwele hlelwe indaba yoba sibizwa nguThixo, besibhizi zizinto ebesibhizi ngazo, besisenza ezo zinto zingendawo, ezo zinto zazisenze saxakeka singenaYesu phakathi enhliziyweni, ubomi bethu bungalawulwa nguThixo. Ngoku apha uThixo ubiza abantu bakhe, esawugqiba wabiza abahlulele umsebenzi abamele ukuba bawenze bona. Fundi, iyamangalisa indaba yokusindiswa, iyamangalisa indaba yokubhaptizwa ngumoya oyingcwele, iyamangalisa indaba yokohlulwa nezinto. Xa isithi apha wabehlula umoya oyingcwele, behlulela umsebenzi, indicingisa uba xa sithetha ngokuqiniseka ngokusindiswa, yaba khona indawo ethi mandikukhuthaze mfundi, wehlukane nesono.
ube noYesu qha empilweni yakho, ungasenzi isono. Lithi izwi lenkosi encwadini kampostoli uJohane chapter 3 verse 8, lithi wabonakaliswa lonke ke unyana kaThixo ukuze ayichithe imisebenzi kamtyholi. Kwaphaya kuJohn likhona izwi lithi ke okaThixo umntwana akasenzi isono. Le ndawo yokhulelwa mfundi yokuba uyehlulwa mfundi, wehlulwa nezinto. Ukuze uThixo akwazi ukusebenzisa kumele ukuba wehlukane nezinto. Ubuzithanda mfundi, ibe impilo yakho, kodwa ngoba ngoku wamkele inkosi uYesu iyalawula empilweni yakho. Fundi, besithe ngeli xesha besifundisa ngobukhosi bukaYesu, the lordship of Jesus Christ, sathi uyalawula alabasa empilweni yakho uYesu. Uthatha igunya lonke libele lakhe. Wena ayisenguwe ophilayo, utsho Paul, uthi mna ndazibethelela emnqamlezweni zonke inkanuko zenyama yam. Ayisendim ophilayo, nguKristu ophila kum. Siyokhumbula mfundi, ziziseko ezi. Asikwazi ukwakha phezu kwemfungumfungu, asikwazi ukwakha phezu kwerabble, asikwazi ukwakha phezu kwento efunjwe nje. Lithi izwi likaThixo yayindawo apho kwakufunjwe khona amatye engenziwa nto, kodwa iBethel kuthiwa yindawo apho kwakhiwa khona indlu kaThixo. Ndiyakha mfundi, ifoundation into yokuqala fanele ukuthi ibekho iziseko, isekelwe impilo yakho yoba noYesu ebomini bakho. Lithi apha wabehlula uMoya Oyingcwele ukuze bawenze umsebenzi kaThixo. Ndisikelwa le ndawo ithi baphuma mfundi apha kuverse 4, ithi bona ke ngoko bakuthunywa nguMoya Oyingcwele behla baya kwaseLuki, kanjalo besuka apho ngomkhombe baya eSipro. Ndisikelwa le ndawo mfundi kule mfundiso ukuthi awubefikile uMoya Oyingcwele ebathumile abantwana bakaThixo. Lithi izwi likaThixo bakuthunywa nguMoya Oyingcwele. Lithi bakuthunywa nguMoya Oyingcwele. Siyathunywa mfundi, siyathunywa. Kufuneka sithumeke. Khona apho uMoya Oyingcwele afuna uba akusekhona okanye uye khona, kodwa kudingeka wena mfundi ukuthi uyamva uMoya Oyingcwele. Ndiyawasiyela amazwi athi bakuthunywa nguMoya Oyingcwele. Bahamba mfundi, ayithi bema emveni kwabethunyiwe nguMoya Oyingcwele. Lithi bahamba ngomkhombe. Iyahambisa le nto mfundi, ayihlalisi ndaweni yinye. Bahamba ngomkhombe. Sisunyezwe ngabantu abathetha amazwi obulumko namazwi emizekelo. Khona omnye umuntu omkhulu wake wathi xa eshumayela ngenye imini, wathi amanzi amileyo ayasola, amanzi amileyo ayasola, amanzi amileyo ayasola. Fundi, lithi bahamba xa uMoya Oyingcwele ebathuma. Nam ngale mini ndithunywe nguMoya Oyingcwele uba mandifundise eziseko. Lithi bahamba ngoMoya Oyingcwele ubehlule. uMoya Oyingcwele ubabizile, uyabiza ehlule. Uyibambe mfundi, uyabiza uMoya Oyingcwele ehlule. Litsho njalo
uverse 30, chapter 13 verse 2 to 4, incwadi yezenzo zabaphostile. Uyabiza uThixo, akamthumi umuntu angambizanga uThixo, uqala ambize kuqala. Abantu bayifunde kuThixo into yoba mababize nomnye umuntu akazizeli ungambizanga. NoThixo unjalo, uyabiza, abebizile ahlule umuntu wakhe nezinto, kwenzeke indaba entsha empilweni yomuntu. Umuntu ahambe noThixo esemhlabeni, alabashata, ombathwe ngamandla kaMoya Ingcwele, azive ukuthi impilo yakhe itshintshile ngoba uMoya Ingcwele uyasebenza. Sigqibezela umsebenzi kaMoya Ingcwele, lithi uyahlaziya abantu bakaThixo. uMoya Ingcwele encwadini kaTito chapter 3 verse 5 lithi uhlaziya abantu bakaThixo. uMoya Ingcwele yaziwa ngabantu bebekwazi ngendlela abakwazi ngayo, but the day uMoya Ingcwele wangena empilweni yakho, uyahlaziyeka. Babona abantu izinto abangazaziyo kuwe ezokuhlaziwa kwakho nguThixo. Uyahlaziya uMoya Ingcwele, umsebenzi wakhe ukuhlaziya. Uhlaziya ukwenza into ntsha, uhlaziya ukwenza into ophucukileyo, noba ibisaziwa nje ukuthi umzekelo xa upeyinta indlu ibisoloko inepeyinti endala, uyayihlaziya uyenza uba mayibukeke. Sibukeka not because sine-background okanye sisuka endaweni ezibhetele, sibukeka ngenxa yento yoba uYesu uyihlazile impilo yethu. Sibukeka ngoba siyakholwa kuye uYesu. Uyayihlaziya impilo uThixo yomuntu. Impilo yakho fundi ihlaziyekile nawe. Ndiyakholelwa kuloo nto namhlanje ukuthi impilo yakho uyayiva iyahlaziyeka, nanjengoba siqhubeka nokufunda nokufundisana. Funda izinto kwesiseko, sifunda izinto, indaba enkulu kaMoya Ingcwele. Isubject okanye sisifundo esi sendaba yobukhulu bukaThixo. Singayeki nje siqhubekeka nensindiso kungenxa yesisifundo. Singayeki nje siqhubekeka nokuthi umuntu noba sekhulile engengam nje uyehlukana ngoba wehlulwa nguThixo. Aphile impilo obungcwele, aphile impilo yokuhlonipha uThixo, aphile impilo yokuhamba noThixo emhlabeni. Uverse 5 uthi kungengamisebenzi esebulungiseni esayenzayo thina, kungokwenceba yakhe wasisindisa ngenhlambululo yokuzalwa ngokutsha nangokuhlaziya koMoya Oyingcwele. Nansi le nto ibithethwa lilizwi likaThixo, uba uThixo uyamhlaziya umuntu. Ngokuhlaziya kukaMoya Ingcwele itsho apha ithi kungengamisebenzi esebulungiseni esayenzayo thina, kungokwenceba yakhe wasisindisa ngenhlambululo ngokuzalwa ngokutsha. Ezinto esisekweni sethu ziyadingeka ukuhlambulula, lento kuthiwa yi-confession, ukuhlambulula. Chaze izinto, kaloku asisindiswanga singabantu ebebehlambulukile, sisindiswe singabantu ebebedyobhekile ezintweni zomhlaba, besenza konke. Uthi omnye umakhulu sisethilini ePick n Pay uthi
abantu banamhlanje abatsha bazihuva, bathatha konke. Mfundi, ngabantu abakhulu bayabona akusehlulwa ngoku, akusekho kuhlambuluka, sibizwe sidyobhekile singahlambulukanga. Yile nto idingeka ukuthi xa sihlaziywa nguThixo sihlambuluke ngenhlambuluko, sisindise ngenhlambuluko, ngokuzalwa ngokutsha. Inhlambuluko yenza uba uzalwe ngokutsha, uzive ukuba uzelwe ngokutsha, ungumntwana kaThixo. Yinhlambuluko leyo, ngokuhlaziya kukaMoya Oyingcwele. Laa nto ngumsebenzi kaMoya Oyingcwele wonke lo mfundi, ukuhlaziya kwakhe. Xa ehlaziya uMoya Oyingcwele uve empilweni yakho ukuthi noba usiva kanzima, usiva kabuhlungu, kodwa ngoku uyeva uba uhlaziyekile. uThixo uyayinceda impilo yakho. Ukudyobheka sekusukile, ukudyobheka sekusukile. Ngumsebenzi lo kaMoya Oyingcwele. Siye eziqhameni mfundi zikaMoya Oyingcwele ebomini bakho ungumntwana kaThixo, eziqhameni zikaMoya Oyingcwele wena ungumntwana kaThixo. Kukho izinto ekufuneka ziqhamile kuwe mfundi, kukho iziqhamo ekufuneka zizuzekile. Incwadi yabaseGalata chapter 5 verse 22, siqala sifunda kuverse 22, ithi ke sona esomoya isiqhamo luthando, uvuyo, uxolo, ukuzeka kade, umsindo, ububele, ukulunga, intembeko, ubulali, ukuzeyisa. Akukho mthetho uchasene nezo zinto ezinjalo. Kaloku abo ke bakaKrestu inyama bayibethelele emnqamlezweni kunye neminqweno neenkanuko zayo, kunye neminqweno neenkanuko zayo. Qhubekeke ithi ukuba sidla ubomi ngokomoya, masihambe nokuhamba komoya, masingabi ngabozuko olulambathayo, sithelekisana, simonelana. Indaba enkulu lena mfundi, iziqhamo zikaMoya Oyingcwele sezichaziwe phaya. Fundi, nawe ndiqinisekile uyazibona njengoba ufunda kunye nam. Lithi iziqhamo zikaMoya Oyingcwele. Ngenxa yokuba ehlala nakum mfundi, nakulo ikholwa uMoya Oyingcwele, sithi sifane naye, sibe phantsi kwempembelelo zakhe, sibe phantsi kwempembelelo zakhe. Fundi, indaba kaMoya Oyingcwele noba phantsi kwempembelelo zakhe iyamangalisa kakhulu. Siyambulela kakhulu uMoya Oyingcwele. uThixo wasithumela uMoya Oyingcwele ukuze sibe phantsi kwempembelelo zakhe. Kuba phantsi kwempembelelo ke mfundi, kutsho ukuthi uMoya Oyingcwele uyongama ebomini bam nasebomini bakho. uMoya Oyingcwele uyengama ekwenzeni kwethu, nokuthetha kwethu, nokucinga kwethu, nokumamela kwethu. uMoya Oyingcwele uyengama ekholweni, kwibhiliva uMoya Oyingcwele uyengama, emntwaneni kaThixo uMoya Oyingcwele uyengama, kumfundi uMoya Oyingcwele uyengama. Ewe mfundi, nawe kawonganyelwe ngokuba empilweni yakho ugcwaliswe nguMoya Oyingcwele, akongamele. Ukukhulisa iziqhamo mfundi kuthatha ixesha, ukukhulisa iziqhamo kuthatha ixesha. Intshintsheko yenzeka xa sithi sivumele ukusebenza kukaMoya Oyingcwele. Oyingcwele
umoya mfundi, intshintsheko mfundi, le nto ububomi bakho buguquke. Impilo yakho kaloku mfundi itshintshile ngoku. Abanye bekwazi ukuba impilo yakho ibinje, kuphilwa nje, kusenziwa nje nanjanina, kodwa awuba umoya ingcwele engena empilweni yakho ulikholwa, intshintsheko iyafika mfundi, iyenzeka. Lithi isiqhamo apha sithatha ixesha, isiqhamo sithatha ixesha mfundi. Ukukhulisa isiqhamo kuthatha ixesha. Nazi ezi ziqhamo sibonile umoya ingcwele ethetha ngazo kule ncwadi yabaseGalati. Mandiphinde ndizifunde mfundi, apha kuverse 22. Ke sona esomoya isiqhamo luthando, uvuyo, uxolo, ukuzeka kade, umsindo, ububele, ukulunga, intembeko, ubulali, ukuzeyisa. Akukho mthetho uchasene nezo zinto zinjalo. Ke kaloku abo ke bakuKrestu, inyama bayibethele emnqamlezweni kunye neminqweno neenkanuko zayo. Ukuba sidla ubomi ngomoya, masihambe nokuhamba kwangomoya. Masingabi ngabozuko olulambathayo, sithelekisana simonelana. Fundi, sithelekisana simonelana. Zinto mfundi ezo ezingasenakho ukufumaneka empilweni yam ndingumKrestu nje. Zizinto umoya ingcwele lithi izwi lenkosi zaphuthiswa, ngamanye amagama zayekiswa, azisekho empilweni yam. Ikholwa alinayo mona, ikholwa alithelekisani, ikholwa alipixanisi bantu, ikholwa lenza abantu mabangavani. Ikholwa umfundi olikholwa, okholiweyo eziqhameni zikamoya oyingcwele, njengoba lisitsho apha lisithi zikhula, zithatha ixesha mfundi, kodwa ke kufuneka zide zibe khona, zikhule. Impilo yethu yonganyelwe ziziqhamo zikamoya ingcwele. Impilo yethu kubonwe iziqhamo, abantu bakhe eziqhameni. Impilo yethu umoya ingcwele ayincede. uJohn chapter 16, uJohn chapter 15, uJohn chapter 15, verse 8. Chapter 15, John verse 8. Masifunde mfundi, kunamazwi phaya athetha ngezi ziqhamo sithetha ngazo. Uverse 8 uthi, chapter 15 verse 8, chapter 15 verse 8 uthi, uzukiswa ubawo ngalento yokuba nithwale isiqhamo esininzi, niya kuba ngabam abafundi ke. Uzukiswa ngalento ubawo ukuba nithwale isiqhamo esininzi, niya kuba ngabam abafundi ke. Nazi iziqhamo ziphinda zivela mfundi, ukuba xa ungumfundi iziseko uzifumene kakuhle, siyajonga ukuba iziqhamo zikhonana, siyajonga ukuba ubawo uyazukiseka na, ngokuba uthwala isiqhamo esinintsi. Esi siqhamo ke sinintsi mfundi, nazi apha kwincwadi yabaseGalati chapter 5 verse 22 to 23 besesifundile mfundi, ithi ke apha, uzukiswa ngaloo nto ubawo uba sisithwale esi siqhamo sibe sinintsi mfundi, isiqhamo esinintsi. Singanqabi isiqhamo xa ungumfundi. Siyambulela uThixo. Singanqabi isiqhamo xa ungumfundi. Ngumsebenzi lo kamoya ingcwele ukuveza iziqhamo
wena mfundi uyathandaza uthi Moya Ingcwele ndincede ndiveze iziqhamo. Oh, ndincede Moya Ingcwele ndiveze iziqhamo. Likhona iculo kula maculo madala sithi xa siwabiza sithi iculo elidala, kodwa alikho lidala elaa culo, kodwa yintetho nje yabantu. Iculo elidala lithi mandithwale iziqhamo zomoya oyingcwele, shalalabosikathalabash, mandithwale iziqhamo ezomoya oyingcwele. Matthew chapter 7 verse 20. Matthew chapter 7 verse 20. Selapha eziqhameni mfundi, ndiyasikeleleka uba ngase sibe nabafundi nakule mihla esiphila kuyo abathwala iziqhamo ezikhulisiweyo. It means nawe mfundi kufuneka ukhulile ukuze ube nezi ziqhamo, ukhuliswe, kuthatha ixesha mfundi. Ungangxami, ungakhawulezi uyozenza umntu ongathi sowuneziqhamo. Kule mihla esiphila kuyo ke siphila nabantu abakhawulezayo, abangxamayo, abangxama abangalindiyo ukuze iziqhamo ezi njengoba zithatha ixesha uba zikhule nje zikhule. Singqine nathi bantu abakhulisa abantu, ngoba le nto yokukhuliswa kweziqhamo ayixhomekanga kuwe qha ngoba ungumfundi, ixhomeke kubantu abakulidishayo, babone bangqine ukuthi isiqhamo sokushumayela sesikhona ngaphuma ukushumayela. Isiqhamo sokuba enza umsebenzi sesikhona ngaphuma ayokwenza umsebenzi. Isiqhamo sokuba amise umsebenzi wenkosi, akhe abanye abafundi sesikhona ngaphuma. Kodwa ayenzeki nje kuba uzigqibele mfundi, ayenzeki nje uba uzigqibele. Le nto mfundi ingumzekelo wento eziphilayo. Nathi esiphila kwaphakathi kwazo sinemithi esiyikhulisayo, ithatha ixesha ukhula. Sine-plants esizikhulisayo, zithatha ixesha ukhula, kodwa ekukhuleni kwazo ziveza kanjengangoko uba uThixo ezidalela uba zivele njengale nto kuthiwa kukublosoma. Zigqame mfundi, zigqame. Sifuna umfundi ofunda eziseko agqame, akhuliswe, aphelele ekukhuleni, aphelelise ekukhuleni, uThixo amncede. Lithi apha kuverse 20, kuverse 20 lithi, ngoko ke nobaqonda ngeziqhamo zabo. Ngoko ke nobaqonda ngeziqhamo zabo. Uthethwa ngeziqhamo mfundi kule ndawo kaMoya Ingcwele. Inintsi into enziwa nguMoya Ingcwele kum nakuwe mfundi. Ayigqibeki side sihambe kweli phakade sikhawulele inkosi uYesu esibhakabhakeni. Ayigqibeki. Okokoko yayiqhuba into yeziqhamo uYesu esashumayela, wathetha ngazo uYesu, ngoba ngamazwi wakhe la endiwafundayo athi sobabona ngeziqhamo. Ngamazwi kaYesu abapostile imfundiso yeziqhamo abayikhanga nje, kodwa bayifunde kuYesu, uba uYesu wafundisa ngeziqhamo. Kuyadingeka nathi singabafundi bakhe sibe neziqhamo, sibe neziqhamo. Nawubabona ngeziqhamo, nababona ngeziqhamo. Xa sifika kule ndawo mfundi yeziqhamo, ndiyamthanda uMoya Ingcwele nawe seza kunceda ukuthi ujonge iziqhamo ebomini bakho. Le nto ithi zijonge le nto uba ngaba ziqhamo zini ezi zilapha kum, ingaba zezikamoya na? Le nto ithi zijonge. Kubuhlungu mfundi uthi sele ukhulile, sewungumntu nalapha eminyakeni othe xhaxhe, kodwa iziqhamo zikamoya zingaveli, iziqhamo zikamoya zingabonakali, abantu bangaziboni, bangazidli. Isiqhamo mfundi siyadliwa, isiqhamo siyatyiwa mfundi. Apha kuwe kukho izinto abantwana bakaThixo abeze kuThixo kudingeka uba xa befika bazifumane iziqhamo ezikum.
nakuwe mfundi, ezikum nakuwe. Le ndaba eziqhamo namhlanje sengathi ungathandaza impilo yakho, uyinikele ngokutsha kuYesu. Uthi Nkosi, cela ukuthi undinike iziqhamo empilweni yami, ndibe neziqhamo. uThixo akusikelele mfundi, sizawuhlangana kwixesha elizayo.